Mae Cod Ymarfer Rhentu Doeth Cymru yn nodi'r safonau ar gyfer gosod a rheoli eiddo rhentu preifat. Bwriedir iddo helpu landlordiaid ac asiantau i ddeall y gyfraith a sut i rhedeg eu busnes rentu yn broffesiynol ac yn gyfreithlon. Rhaid i landlordiaid ac asiantau sy'n dal trwydded Rhentu Doeth Cymru lynu wrth ofynion y Cod Ymarfer. Mae hwn yn amod ag ymhwysir i bob trwydded a gallai methu cydymffurfio ar cod arwain ar ddiddymu'r drwydded. Nodir y cod mewn dwy rhan. Gofynion, sy'n nodi'r hyn y mae'n rhaid i landlordiaid ac asiantau ei wneud mwyn cydymffurfio ar gyfraith. Arferion gorau, yn nodi gweithgareddau ychwanegol y gall landlordiaid cyfrifol ddewis ei dilyn. Mae'r ddogfen yn hawdd iawn i'w darllen ac yn rhoi crynodeb a phwynt cyfeirio defnyddiol i chi. Mae'r cod yn eich helpu i gael pethau'n iawn y tro cyntaf. Meddyliwch am 1. Cyn i chi osod eiddo, sut fyddech chi'n dewis asiant i roi hyder i chi bod yr ased a'r ffynhonnell incwm wedi gwarchod? Sut fyddech chi'n marchnata ac yn hysbysebu'n gyfreithlon? 2. Sefydlu tenantiaeth. Pa gytundeb tenantiaeth y dylech ei ddefnyddio a allwch ychwanegu termau ychwanegol? Pa ddogfennau sydd ei hangen yn gyfreithiol arnoch i ddangos i'r tenant? Pa drefniadau y dylech ei gwneud ar gyfer blaendal a sut y dyled ei ddiogelu? 3. Yn ystod y denantiaeth, dylech roi trefniadau ar waith i atal problemau rhag digwydd neu yw datrys yn gyflym pan fyddant yn digwydd. Mae'r cyfan yn ymwneud â bod yn barod. Meddyliwch am fanylion cyswllt, archwiliadau cyfnodol a chasglu rhent. 4. Dod â thenantiaeth i ben. Mae dilyn y weithdrefn gywir ar gyfer terfynu tenantiaeth ac addalu blaendal yn hanfodol. Gall camgymeriadau sylfaenol arwain at fethiant yn y berthynas gyda'r tenant ac i'r landlordiaid fod mewn colled. Cymerwch amser i astudio'r cod, efallai y dewch o hyd i drysor o wybodaeth y fydd yn diogelu eich ased ac yn arbed amser gwerthfawr i chi. Mae cydymffurfio ar Cod Ymarfer yn un o amodau pob trwydded. Bydd soddwch mewn gwneud pethau'n iawn i sicrhau canlyniadau da. I lawrlwytho'r Cod Ymarfer, ewch i'r dudalen canllawiau a lawrlwythiadau defnyddiol ar ein gwefan. Am ragor o wybodaeth gysylltwch â Rhentu Doeth Cymru.